Aula Plauz nämen. Pueden tomar su lugar. Dankscheen aula fa komen. Gracias a todos por venir. Un ekj sie vondoag ziemlich mixed up. Estoy un poquito mezclado hoy. Wie haben een bät Muttasdach, een bät Pinjsten. Tenemos un poco Día de Madre, un poco Pentecostés. Soo, ekj weet nich gaunz jeneiw, von waut Thema ekj well räden. Ahora no estoy seguro de qué tema quiero hablar. Oba siet relaxed, wie haben een Deel to räden. Pero relájense, tenemos mucho que hablar. Some säden, daut wan de Prädicht woat too lang sennen, wudden see no Hus foaren Barbecue moaken. Algunos dijeron que si la prédica iba a ser muy larga, iban a ir a la casa a hacerse un churrasco. Soo, de ieeschte, waut vondoag oppsteit un rutjeit, dän gonen wie hinjaraun, wiels et hungat uk no dän Barbecue. Así que el primero que se levanta hoy y sale, lo seguimos todos, porque todos tenemos hambre. Es daut okay? ¿Está bien? Ekj hop, dee haben nich too väl Solt, wiels see säden, wan de Jast too väl wieren, daut Fleesch too weinich, dan see mea Solt oppschedden. Espero que no tengan mucha sal, porque algunos dijeron que cuando la visita es mucho y la carne es poca, le echan mucha sal. Daut wia bloos een Spos. Eso solo fue una broma. Wiels enne Aunleidunk säden dee, daut dän, waut de frakj sach, wan hee sea schaftich kjikjt, sach hee sea schmock. Porque en la introducción ya escuchamos que hasta el más feo se ve bonito con una sonrisa en la cara. Soo, wie haben hia kjeene, waut frakj loten. Dee kjikjen aula schaftich. No tenemos ningún feo aquí, todos están bonitos. Pries Gott doafäa. Gloria a Dios por eso. Aun jedocht aun Pinjsten. Recordando Pentecostés. Woa wie gaunz ieescht gonen kjikjen seenen, waut bediet Pinjsten fa ons. Lo primero vamos a ir a ver qué significa Pentecostés para nosotros. Doatoo go wie no Aposteljeschicht, tweede Kapitel. Y para eso vámonos a Hechos capítulo 2. Dan jleew ekj, weet wie aula, waut daut Thema es. Yo creo que ya todos sabemos cuál es el tema. Un sea eefach. Muy sencillo. Wan Jesus wajchfua von dise Ieed. Cuando Jesús abandonó esta tierra, krakjt ver däm, dan roopt hee siene Apostel opp. Justo antes llamó a sus discípulos. Wan hee doa opp dän Boajch wia un hee wia gaunz bie doa, daut hee wudd opphäwen un hee wudd wajch sennen em Himmel. Estando ahí en el monte ya listo para ascender al cielo. Un et sajcht, daut de Apostel, dee kjeemen sikj noda un sikj no Jesus. Y dice que los apóstoles se acercaron a Jesús. Oba dee sajcht, eenje von an, dee twiewelden. Pero dice, algunos de ellos dudaron. Daut wia ver Pinjsten. Esto era antes de Pentecostés. Wiels see hauden jeseenen, woo see Jesus hauden omjebrocht un woo see dän hauden begroft. Porque habían visto cómo habían crucificado a Jesús y cómo lo habían sepultado. Un see hauden noch nich de Taufe vom Heiljen Jeist. Y ellos aún no tenían el bautismo del Espíritu Santo. Daut wia soo väl Erfoarunk en soone korte Tiet, waut see hauden jemoakt. Era tanta experiencia en tan poquito tiempo que habían hecho. Soo, wie woaren de Usher de Jeläajenheit jäwen, dän Saco romtoräakjen. Vamos a dar la oportunidad al ujier para pasar el saco. Some, dee sitten gaunz scheef, dee haben de Jelttausch enne Henj, un daut es väl too väl Band. Algunos están sentados medio chueco porque hay muy grueso la billetera. Een kjlien bät lefja moaken. Vamos a aflojarlo un poco. Jo. Dan woat sikj daut maklicha setten. Y así sentamos más cómodo. Ekj woa dee Tiet een bät wieda vetalen von dise Apostel. Voy a contar la historia un poquito más de estos apóstoles. Soo, see wieren met dit gaunze Jeweel noch nich gaunz kloa. Estaban con todo este alboroto y todavía no estaban bien conscientes. Un wiels noch kjeenmol ea wäa wia vom Doot oppjestonen un sikj soo haud oppjewäsen aus Jesus. Como nunca antes alguien había resucitado de la muerte y habiéndose demostrado de la manera que Jesús, sagen see Jesus, vieron a Jesús, oba see hauden een Trubbel, daut see een bät twiewlich wieren. Pero tenían un poco problemas que dudaron. Un Jesus treest an. Y Jesús los consoló. Daut finj wie en Aposteljeschicht, daut ieeschte Kapitel, wua wie nu nich woaren kjennen läsen. Eso lo vemos en el capítulo 1 en Hechos, donde no vamos a ir ahora. Un Jesus säd, wan et woat Pinjsten jewast sennen. Y Jesús dice, cuando llegue Pentecostés, un jie woaren oppjefelt sennen met Gott sien Jeist, y ustedes serán llenos del Espíritu de Dios, dan woat dis Twiewel veschwinjen. Esta duda se va a ir. Un soo daut wia et. Y así sucedió. Soo, dise Jinja, estos discípulos, de 12 met aul de aundre, waut sikj nodaden no an, los 12 con todos los demás que se acercaron a ellos, dee vesaummelden sikj. Se reunieron. Un see hauden noch emma dise Enstalunk von, see wieren sikj nich gaunz secha. Y todavía tenían esa duda que no estaban bien seguros. Un entschieden, y seguramente, see wieren en de Jefoa, daut see an wudden em Karzel stoppen. Estaban en el peligro de que los iban a arrestar. Ooda even soogoa omjebrocht woaren. O aún ser asesinado. Wiels Jesus wia omjebrocht worden. Porque a Jesús lo asesinaron. Un see wieren siene Nofolja. Y ellos eran sus discípulos. Soo, dan wieren see opp de tweede Flua. Entonces estaban en el segundo piso. Met toojeschlotne Däaren, toojemoakte Fenstren. Con las puertas echadas llaves y las ventanas cerradas. Soo daut dee an nich sullen finjen. Para que no los encontraran. De Aposteljeschicht 2:1. Hechos 2, verso 1. Aus de Pinjstdach dan kjeem, wieren see aula opp eene Städ toop. Cuando llegó el día de Pentecostés, estaban todos juntos en un mismo lugar. Un plötzlich hieeden see soo aus een Storm. Y de repente vino del cielo un ruido como de una violenta ráfaga. Woa wie daut behoolen, daut wia nich een Storm. Vamos a recordar que no era un viento, oba daut wia soo aus. Pero era como un viento. Un een ruschendet Jelud vom Himmel, soo daut et en dän gaunzen Hus to hieren wia, wua see sauten. Y llenó toda la casa donde estaban reunidos. Wua wia dis Wint un de Storm? ¿Dónde estaba esta tormenta? Doa opp dän Plauz, wua Jesus siene Nofolja sent. En el lugar donde estaban los discípulos de Jesús. Dan sagen see met eemol Tungen aus von Fia. Un dee saten sikj opp jiedren eenem von an. Se les aparecieron entonces unas lenguas como de fuego que se repartieron y se posaron sobre cada uno de ellos. Soo, un jiedren eena kjrieech dise Gow. Así que cada uno recibió este don. Un de vieede Varsch sajcht: Un see worden aula met däm Heiljen Jeist jefelt un fungen aun, en aundre Sproaken to räden, doano aus waut de Jeist an mäajlich muak. Y todos fueron llenos del Espíritu Santo y comenzaron a hablar en diferentes lenguas según el Espíritu les concedía expresarse. Some wäa meent, Alguien dijo, wan Jesus nu en mie wont, ekj sie de Tempel fa Ahora, Jesus, si Jesús vive en mí, yo soy el templo de Jesús. Dan mott ekj een Zeichnis haben, waut Jesus doa bennen deit. Yo debo tener un testimonio de qué hace Jesús adentro. Wiels Jesus säd, de Voda, dee oabeit, daut es wuarom ekj uk doo oabeiden. Porque Jesús dijo: "El Padre trabaja, por lo tanto yo también trabajo". Un wan Jesus nuscht oabeiden deit en ons, Y si Jesús no trabaja nada en nosotros, dan es daut beduarlich, auf hee doa bennen wont. Es dudoso que si Él vive adentro. But wan hee en ons wont, Pero si Él vive en nosotros, dan well hee doa waut oabeiden. Él quiere trabajar algo. Un wan hee ieescht en ons oabeiden deit, Y cuando Él trabaja en nosotros, dan jeft daut een Zeichnis. Entonces produce un testimonio. Mie denkjt daut, Yo recuerdo, doa en Johanes 17, daut Jesus bäd to dän Voda. Ahí en Juan 17, Jesús oraba al Padre. Un dan säd hee: Y él dijo, Ekj bäd daut nich, daut du an von dise Ieed wajchnemst, Y él dijo: "No oro que los saques de este mundo, but daut du an bewoaren deist fa de Sind. Sino que los protejas del pecado. Oba Pero, ekj well han, daut du saust met an soo aus waut ekj un du sent. Pero yo quiero que estés con ellos como tú y yo, Soo aus waut du en mie best. Como tú estás en mí Un daut ekj en die sie. Y yo estoy en ti, Daut see nu en mie sent. Que ellos estén en mí Un daut ekj en an sie. Y yo en ellos". Un daut kunn nich aundasch mäajlich sennen aus derch dän Jeist. Y eso no podía ser posible sino por el Espíritu Santo. But Jesus wist, daut Pinjsten wia gaunz dicht bie. Pero Jesús sabía que Pentecostés estaba a la puerta. Nu, Ahora, wan Jesus en ons es, si Jesús está en nosotros un wie sent deselwje Tiet en Jesus, y nosotros al mismo tiempo estamos en Jesús, daut meent, Himmel met Ieed trock toop. Significa que el cielo y la tierra se reunieron. Doawäajen kjenn wie met een vollet Rajcht sajen: Mien Voda em Himmel Por eso podemos decir con todo derecho: "Mi Padre en el cielo un mien Herr Jesus. Y mi Señor Jesús". Weetst du, waut daut meent, Herr Jesus? ¿Sabes qué significa Señor Jesús? Daut mien Läwen jehieet to somewem. Que mi vida le pertenece a alguien. Un daut es de Herr äwa mien Läwen. Y Él es el Señor sobre mi vida. Un dan Y entonces kjenn wie nich mea sajen: Nu es daut mien Rajcht. Ya no decimos que es mi derecho, Daut es daut Rajcht von mien Herr. Es el derecho de mi Señor. Un daut es miene Jeläajenheit, wiels ekj hab een Herr. Y es mi oportunidad porque yo tengo un Señor. Ekj weet nich, Auf du daut to hoolen kjrichst, oba ekj jleich daut. No sé si lo entiendes, pero a mí me gusta. Daut es mol sea fein. Eso es muy bueno. Na jo, hia kjemt et dan to Froag. Aquí se puso en pregunta. Dise wieren nu oppjefelt met dän Heiljen Jeist. Ahora estaban llenos del Espíritu Santo. Dan jinjen de Däaren op, see muaken dee op. Entonces ellos abrieron las puertas, See jinjen von de Trappen rauf. Bajaron las escaleras Un see luaden de Junges, waut an sochten, opp de Avenida auf. Y esperaron a las personas que venían buscándolos. Un säden to däm jlikj em Jesecht: Y les dijeron directo en la cara: Dis Jesus, Este Jesús, dän jie han doot jemoakt, al que ustedes crucificaron, daut es de Har äwa onse Läwes. Él es el Señor de nuestras vidas. Un dise Junges, dee veschrocken sikj. Y estos hombres se asustaron. Wiels see fungen dise Menschen, waut see wullen enstoppen, Porque encontraron a las personas a las que querían arrestar, dee räden met eene aundre Sproak. Que hablaban en otro idioma. Un daut es aus wie doonen. Y así lo hacemos nosotros. Wan de Jeist Gottes en ons wont, Cuando el Espíritu de Dios vive en nosotros, dan räd wie nich mea twiewlich. No hablamos duda. Dan sent wie ons secha. Entonces estamos seguros. Dan fluak wie nich soo leicht, No maldecimos wan wie ons irjentwua aunjeschmäat. Cuando nos hemos engañado. Dan woa wie nich soo leicht mootloos. No nos desanimamos tan fácil. Wiels wie räden em Gloowen. Porque hablamos en fe. Wie veendren onsen Wajch von räden. Cambiamos nuestra manera de hablar. Wiels ons Har, Porque nuestro Señor dee es uk een Poat von onsen Denkjen. También es parte de nuestra mente. Dan fangt onse Sproak aun aundasch to sennen. Entonces nuestro lenguaje cambia. Un Petrus, Y Pedro dee läd am ut dän Heilsplon. Les expresaba el plan de salvación. Un doa wieren dän Dach 3000 Menschen, waut sikj to däm Harn bekjieeden. Y ese día habían 3000 almas que se convirtieron. Daut es, waut Gott sien Jeist en ons doonen kaun. Eso es lo que el Espíritu de Dios puede hacer en nosotros. But onen dän Jeist Gottes Pero sin el Espíritu de Dios kjenn wie nuscht doonen. No podemos hacer nada. Oba met däm Heiljen Jeist Pero con el Espíritu de Dios kjenn wie aules doonen. Podemos hacer todo. Es daut nich fein? ¿No es bueno? Daut es, wua Jesus von räden deed. De eso hablaba Jesús. Ekj jleew, wan ekj wudd sennen doa jewast, wan Jesus wull nom Himmel foaren. Yo creo que si yo hubiera estado ahí cuando Jesús quería irse al cielo, Un hee jeef dise 12 Apostel soo eene groote Oppgow opp. Y él le dio una tarea tan grande a estos apóstoles, Aul dise Evangelienbieekja to schriewen un aul daut Zeichnis to jäwen von wäa Jesus es. Escribir todos estos libros del Evangelio y testificar cómo es Jesús. Ekj jleew, ekj wudd mie han hinjen aun Jesus naunjeschlikjt. Yo creo que me hubiera acercado de atrás de Jesús. Wudd am met Haunt aun am jefot un jefroacht: "Weetst du waut?" Y le hubiera agarrado de la camisa y preguntado: "¿Sabes qué? Dise Junges sent nich oprechtich. Estos hombres no son justos. Daut woat nich een feinet Jeschekj jäwen." No va a ser una buena imagen. Un weetst, waut ekj jleew, waut Jesus wudd jedonen han? ¿Y sabes qué creo que Jesús hubiera hecho? Hee omjedreit un jesajt han: "Sie stell. Se hubiera dado la vuelta y hubiera dicho: "Cállate. Ekj weet waut, waut du noch nich weetst." Yo sé algo que tú no sabes." Aules, waut Jesus well fa mie un die, es daut wie loten am daut Hus sennen, wua hee well bennen wonen. Lo único que Jesús pide de nosotros es que seamos la casa donde Él habita. Jesus jinkj sikj opp dise Ieed rom met een grootet Metlieden fa Menschheit. Jesús caminaba en esta tierra con una gran compasión para las personas. Un hee heeld dän Lepra. Y Él sanaba al leproso, Hee wakjt däm Doodjen opp. Resucitó al muerto, Hee rajcht däm Jelämden opp de Feet. Levantó al paralítico Un hee vejeef de Menschen äare Sind. Y les perdonó los pecados a Un hee leewd däm aula. Y los amaba a todos. But de Trubbel wia, Pero el problema fue, soo lang aus Jesus em Fleesch opp dise Ieed wia, mientras Jesús estaba en la carne en la tierra, haud hee bloos twee Henj, soo aus ekj un du. Solo tenía dos manos como tú y yo. Bloos twee Uagen, soo aus ekj un du. Solo dos ojos como tú y yo. Un bloos een Mul, soo aus ekj un du. Y solo una boca como tú y yo. Un bloos twee Uaren, soo aus ekj un du. Y solo dos oídos como tú y yo. Un hee haud bloos twee Been, soo aus ekj un du. Y solo tenía dos piernas. Un hee säd, daut es too weinich. Y él dijo: "Es muy poco." Soo hee säd, hee wudd dän Jeist en aul däm nenjeeten. Y él dijo: "Voy a derramar mi espíritu en todos ellos." Un dan wudd hee 14.000 Millionen Henj han. Y entonces tendría 14 mil millones de manos. Un hee wudd 7000 Millionen Mul sennen. Y él tendría 7 mil millones de bocas. Un mank dee wudd hee aul somwäm finjen, wäa dee wudd Mul opmoaken un räden von am. Y entre ellos encontraría a alguien que abriría la boca por él. Un dise Jeläajenheit, Y esta oportunidad dee han ekj un du vondoag. la tenemos tú y yo hoy. Daut Jesus mien Mul un dien Mul vondoag brucken kaun. Que Jesús puede usar mi boca y tu boca hoy. Daut Jesus miene un diene Been vondoag brucken kaun. Que Jesús puede usar mis piernas y tus piernas hoy. Un daut Jesus mien un dien Hoat vondoag kaun bewonen. Y que Jesús pueda habitar nuestro corazón hoy. Somewhere wudd sellen sajen Amen. Alguien debería decir amén. Ekj jleich daut, daut Jesus mien Herr es. A mí me gusta que Jesús es mi Señor. Amen. Amén. Ekj hop nich, daut jie mootloos sent met Jesus. Yo espero que no estén desanimados con Jesús. Wäa jleeft, daut Jesus es de Meista? ¿Quién cree que Jesús es el maestro? Amen. Jo, Jesus es de Meista. Jesús es el maestro. Soo, een kjlien bät von de Mames. Ahora, un poco de las mamás. Ekj hab nich väl Bibelvarschen toopjestalt von Mames vondoag. No he armado muchos versículos de los mamás hoy. Oba wie hieeden daut hia aul. Pero ya lo escuchamos. Daut wan doa nich Mames wieren, que si no existirían las mamás, dan wieren ekj un du uk nich. Tú y yo tampoco estaríamos. Bloos een Mensch opp de Welt ever haft de Jeläajenheit jehaut to läwen one Mame. Solo una persona en toda la existencia ha podido existir sin una mamá. Un one Schwiamame. Y sin suegra. Daut wia de Adam. Y eso fue Adán. Nich Eva, nä, daut wieren twee Menschen. Eran dos personas. Nich Eva un nich Adam. Daut es wuarom see säden, daut wan eena sea derchenaunda wia, wia eena dolla derchenaunda aus waut Adam aun Mutta stach. Es por eso que hay el dicho que cuando uno está muy confundido se dice que estoy más confundido que Adán y Eva en el día de la madre. To Adam un Eva äare Tiet wia kjeen Muttasdach. Para el tiempo de Adán y Eva no existía el día de mamá. But von doa aun Pero desde ahí ha wie aula eene Mame. Todos tenemos una mamá. Un daut es soo interessaunt, woo Gott daut haft jemoakt. Y es tan interesante cómo Dios lo ha hecho. Je lenja de Tiet vejeit en mien Läwen, Mientras más tiempo pasa en mi vida un je mea ekj Ieeschte Mose läsen doo, y mientras más leo en Génesis, je wieetvolla woat mie daut gaunze Prozess. Más valioso es para mí todo el proceso. Un ekj saj, kjeen Wunda, daut Gott säd, daut es nich goot, daut de Maun auleen es. Y yo digo con mucha razón que Dios dijo: "No es bueno que el hombre esté solo". Somewhere meent, Alguien dijo: du kaust dien Läwen soo enrechten, aus waut du jleichst. Tú puedes programar tu vida como tú quieras. Befrie die, Te casas, hast eene Fru, opp Plautdietsch wudd sajen eene Mumkje. Tienes una esposa. Oba eene Mumkje un eene Fru es een Unjascheet. En alemán decimos dos palabras, pero ambas son una mujer. Verhäa dan räd wie emma von Mumkjes. Oba ekj jleich dolla eene Fru han. Pero a mí me gusta tener una esposa. See, wiels de Mumkje, daut wia emma dee, waut 5 bat 10 Meeta hinjaraun jinkj, un de Omkje, dee jinkj bosich, besonda enne Staut, aum Footstich. En las viejas costumbres de la mujer, la costumbre era que en 6 de agosto en Santa Cruz la mujer caminaba 10 metros atrás del hombre. Wan et eene Fru es, Si es una esposa, dan gonen dee beid toop. Entonces van los dos juntos. Ekj jleew, daut es daut. Así lo creo yo. Sent je emma Menschen, dee doonen äwadriewen, nich soo? Siempre hay personas que lo exageran, ¿no? Un dan meent hee, jeff die eene Fru un dee woat doa waut von moaken. Y él te da una mujer y ella hará algo de eso. Wiels de Fru haft soo eene Oppgow, soo eene volljepackte Sach en sikj droagen. La mujer tiene un poder o una habilidad tan plena. Dee moakt von daut waut, waut du dee jefst. Ella hace algo de lo que tú le das. Hee säd, leew diene Fru. Él dijo: "Ama a tu esposa". Un dan fa daut Jäajendeel kjemt dan Respakjt. Y para la respuesta viene un respeto. Un hee meent, fluch diene Fru. Y él dice: "Maldice a tu mujer". Un dee woat die daut Läwen schwoa moaken. Y ella te hará una pesadilla en la vida. Ekj weet daut nich aula. Ekj weet noch nich aules opp dise Welt. Yo no sé todas las cosas en este mundo. Oba ekj hab twee jeseenen. Pero tengo dos razones. Daut Maun un Fru kjennen sikj sea veleeft toop läwen. Que hombre y mujer pueden vivir muy enamorados. Oba dee kjennen uk sea vehasst toop läwen. O también pueden vivir juntos odiándose. Un daut haft to doonen met waut jieda eena sikj jeft. Y tiene que ver con lo que ambos se dan. Oba eent weet ekj. Pero una cosa sé. Jeff de Fru dän Sot. Dale la semilla a la mujer. Dan brinjt dee die de Frucht. Y ella te da el fruto. De Maun kaun nich een Baby jebuaren. El hombre no puede procrear un bebé. Oba de Fru kaun. Pero la mujer sí. Oba de Fru aun sikj selfst kaun daut nich. Pero la mujer sola no puede. Dee brukt daut ieescht von dän Maun. Lo necesita recibir del hombre. Kjeen Wunda, daut Gott säd, Sin sorprenderse que Dios dijo, daut es nich goot, wan dee auleen es. No es bueno que estés solo. Daut meent nich onbedinjt, daut wie aula motten ons befrieen. Ahora, no significa que todos nos tenemos que casar obligatoriamente. Oba fa dee, waut sikj befriet haben, Pero para los que se casaron, een Säajen fa junt. Una bendición para ustedes. Un daut es toom dee, waut noch nich befriet sent, aufjenstich to moaken. Y eso es para darle un poquito de envidia a los que todavía no se casaron. Wiels jie weeten nich, waut jie vepaust. Porque no saben lo que se pierde. Soo. Bien. Daut es aules een groota Säajen. Todo es una bendición. Un daut wia Sindach no Vaspa. Y era un sábado en la tarde. Wan Maun un Fru beid em Goaden jinjen. Cuando el hombre y la mujer abandonaron el huerto. Daut es daut ieeschte Mol, wan Gott säd, dit es sea goot. Es la primera vez que Dios dijo: "Esto es muy bueno". Aules, waut ekj mucht doonen vondoag, Lo que quiero hacer hoy, wan du eene Fru best, si tú eres una mujer, feel die wieetvoll. Siéntese valiosa. Wiels wan Gott sajcht sea goot, daut es, waut hee meent. Porque si Dios dice muy bueno, así es. Un fa junt Mana un fa mie selfst. Para ustedes hombres, para mí mismo. Wan du eene Fru hast, Si tienes una mujer, dan schatz dee. Valórala. Wiels Gott säd, daut wia sea goot. Porque Dios dijo: "Es muy bueno". Un meent daut soo. Y él lo dijo en serio. Wiels daut es, waut Gott meent. Porque Daut wie daut erfoaren, daut Goode. Para que podamos vivir lo bueno. Okay. Gaunz kort, Eva, woo deist daut? Daut es de Froag. La pregunta es: ¿cómo lo haces? Woo kjemst du doa? ¿Cómo llegas al punto? Wiels mie denkjt daut, daut sent väle Joaren trigj, aun de 92. Yo recuerdo que hace muchos años, en el año 92, Daut es daut Joa, wan ekj dän Heiljen Jeist kjanen lieed. Es el año cuando conocí al Espíritu Santo. Von dan bat nu Desde entonces hasta ahora, hab ekj emma noch waut doatoo jelieet. Siempre he aprendido más. Un ekj docht, daut wie daut bäta vestonen kunnen, Y yo pensé, para entenderlo mejor, dan must wie ons eefach mol läsen von 4. Mose Kapitel 22, tenemos que leer en Deuteronomios 22. Von dän 26 bat 32 hab ekj hia oppjeschräwen. Wie woaren nich aules läsen. Del 26 al 32, no lo vamos a leer todo. Daut es de Jeschicht von Bileam. Es la historia de Balaam. Bileam, daut wia een Profeet. Balaam era un profeta. Un daut neem sikj rom, Y sucede que daut de Politico sikj dicht bie muak bie dän Profeet. Que el político se acercó al profeta. Un de Politico wull een Jenoten trakjen derch dän Profeet sien Vemäajen von räden. El político quiso aprovechar la capacidad de hablar del profeta. Un de Profeet funk et aun interessieren, met dän Politico toop to gonen. Y el profeta empezó a interesarse por la idea del político. Wist jie daut, daut Profeeten sent uk bloos Menschen? ¿Sabían que profetas también son humanos? Soo aus ekj un du sent. Así como tú y yo. Some von ons sent Profeeten. Algunos de nosotros son profetas. Un some von ons sent aundre Gowen, Liera, Algunos de nosotros son maestros o otros dones. Ooda de Hoad, O el pastor. Ooda de Evangelist. O el evangelista. Weetst du, woo du daut kaust weeten, wäa woona es? ¿Sabes cómo puedes diferenciar cuál es quién es? De Profeet, dee woat aul boolt een Jedicht jeschräwen han, uk aul boolt een Leet jesungen han. El profeta fácilmente va a escribir una canción o un poema. Un de Profeet woat leicht räden von waut hee jedreemt haft. El profeta va a hablar de lo que soñó Un waut hee sach. Y de lo que vio. Daut es de Vemäajen von dän Profeet. Es la capacidad del profeta. Weetst du, waut de Evangelist es? ¿Sabes cuál es el evangelista? Dee woat die, nä, waut enflüstren, waut die saul äwawinjen to jleewen. el que te va a influenciar y te va a convencer. Daut es de, fa mie. Some von junt sent soo daut. Algunos de ustedes son así. Weetst du, waut de Hoad es? ¿Sabes cuál es el pastor? Dee waut doa rom es. El que está presente. Un dee drajcht eene extra Gow von Schutz. Él trae un don de protección. Un von doa seenen, daut du woascht goot sennen. Y de velar para que estés bien. Dee haft de Gow von deenen. Tiene el don de servir. Soo daut unjascheeden sikj onse Gowen. Así se diferencian los dones. Un some von junt sent Profeeten. Y algunos de ustedes son profetas. Un aundre sent Liera. Otros son maestros. Un some sent Hoad. Otros son pastores. Soo, un jieda eena mott siene Gow entwekjlen. Cada uno tiene que desarrollar su don. Dis Profeet, Este profeta dee hilt huach von politics. estaba influenciado por la política. Un de Politik neem am aun. Y el político lo aceptó. Un dee wull han, dee sull de Kjoakj fluchen. Y él quiso que maldijera a la iglesia. Un de Profeet, dee wia opp sienen Toyota Land Cruiser. Y el profeta estaba en su Toyota Land Cruiser. Un see fuaren no dän Boajch von wua see wullen de Kjoakj seenen, doa wullen see dee fluchen. Y fueron al monte de donde podían ver la iglesia para maldecirla. To dee Tiet dan nanden dän 4x4 Land Cruiser een Esel. Para ese tiempo al Land Cruiser 4x4 lo llamaron asno. Un de Profeet haud sikj schmock aunjetrocken met sien Eisenbaunt un hee wia opp sien Land Cruiser. Y el profeta se vistió bien bonito con su corbata. Un de Politico wia doa met am doch woll irjent rom dicht bie wua toop. Y el político estaba por ahí cerca junto con él. Oba wan see ieescht bie de Boaj wieren, bie dän Camino de la Muerte. Doa es soo waut aus en La Paz, es doa soo een Wajch, dee heet Camino a la Muerte. Y al llegar al camino de la muerte, como conocemos que hay en La Paz un camino de esos, Ekj doo mie enloten, daut doa wia eene steile Steenwaunt. Yo me imagino que había una pared de piedra. Doa wia kjeene Chance fa, daut de Toyota kunn to Sied foaren. No había oportunidad para que la Toyota podía ir a un lado. Un doa wia eene steile Steenwaunt un rauf aun de aundre Sied. Y había un precipicio al otro lado para abajo. Un dan kjeem de Enjel von däm Harn un stunt doa en dän Wajch. Y entonces el ángel del Señor se paró en el camino. Daut sajcht en dän 26. Varsch: Dan jinkj däm Harn sien Enjel wieda un stald sikj opp eenen schmaulen Stich han, wua kjeen Rum mea toom Utstäakjen wia, nich rajchts un uk nich linkjs. Un aus de Eselkoppel däm Harn sien Enjel sach, foll see unja Bileam opp Kjnees. Dan wort Bileam wuttich un hee vekjield de Eselkoppel met däm Stock. Likjent sikj daut nich krakjt no mie, wan ekj jo must Pa siene Malkj malkjen? Eso me pareció a mí cuando yo tenía que pastorear las vacas de papá. Es daut nich de krakjte Sproak, waut ekj räden deed em Koostaul bie miene Elren? ¿No es ese idioma el que yo hablaba en el establo para mis padres? Soo, hia wia een Profeet. Había un profeta aquí, Oba sien Denkjen wia noch nich enjestalt. Pero su pensamiento no estaba bien acordado Un siene Sproak wia noch nich veendat. Y su idioma no fue cambiado. Hee flucht Él maldecía un hee schluach. Y él golpeaba. Doa muak de Har de Eselkoppel daut Mul op un see säd to Bileam: "Waut hab ekj die jedonen, daut du mie aul dreemol jeschloagen hast?" Bileam säd, un ekj wunda, aus ekj un du wudden han wieda jeschloagen, wan de Buddel aunfunk daut Mul op to moaken un to räden. Yo me pregunto si tú y yo hubiéramos seguido golpeando si la burra abrió la boca para hablar. Bileam säd to de Eselkoppel: "Wiels du met mie Domheiten driewen deist, wan ekj noch een Schwieet en de Haunt haud, dan muak ekj die doot." Hieet sikj daut nich oprechtich menschlich? Eso suena naturalmente a un hombre. Okay. De 32. Varsch. Verso 32. Om de Jeschicht to Enj moaken. Para terminar la historia. Un däm Harn sien Enjel säd to am: "Wuarom hast du diene Eselkoppel nu aul dreemol jeschloagen? Kjikj, ekj hab mie oppjemoakt, om die opptohoolen, wiels du opp eenen faulschen Wajch best." Daut es de Norecht von Gott to ons, wan onse Sproak noch nich veendat es. Esa es la noticia para nosotros si nuestro idioma no es cambiado aún. Reema 12, Varsch 2, dee sajcht to ons: Romanos 12, verso 2 dice: Nu, Ahora, no Pinjsten, después de Pentecostés, mott wie onsen Wajch von woo wie denkjen veendren loten. Tenemos que transformar nuestra manera de pensar. Un Jesus säd, Y Jesús dijo, wan wie dän Jeist Gottes en ons wudden han, si tenemos al Espíritu de Dios en nosotros, dan wudd wie eene aundre Sproak räden. Hablaríamos otro idioma. Sent ekj un du noch soo aus Bileam? ¿Acaso tú y yo somos como Balaam? Doo wie noch schlajchte Wieed brucken? ¿Usamos malas palabras? Schlo wie noch jäajenaun? Dit es nich onbedinjt emma met däm Stock. Eso no siempre significa con la barra. Wie kjennen maunchmol met Wieed väl hunjscha schlonen aus met een Stock. A veces con palabras podemos golpear más fuerte que con una barra. Es mien, dien Senn aul veendat? ¿Nuestra mentalidad ya ha cambiado? Daut es de Froag. Esa es la pregunta. Soo wiet es daut. Hasta ahí. Wie meenen maunchmol, wie han daut Rajcht. A veces decimos: "Yo tengo el derecho", wan wie uk mau bloos eene Jeläajenheit han. Cuando aún solo tenemos una oportunidad. Denkj mol een Stootje no. Por un momento piensa. Ekj un du han ons nich selfst opp dise Welt jeschlapt. Tú y yo no nos hemos arrastrado a este mundo. Doa es een Schepfa. Hay un creador. Dee muak daut, daut ekj un du hia sent. Él hizo que tú y yo estuviéramos aquí. Dee äjent ons. Él nos posee. Doawäajen meent hee daut, hee haft daut Rajcht. Por eso es que Él tiene derecho. Un ekj un du han de Jeläajenheit. Y tú y yo tenemos oportunidades. Veleicht feel wie ons nu soo weinich, Tal vez nos sentimos tan poquito daut wie ons eefach nich mol wellen foaken oppwiesen irjentwua. Que probablemente no queremos aparecer muchas veces. Bileam wia aggressiv. Y Balaam fue agresivo. Hee wia reed toom schlonen. Él fue dispuesto a golpear. Un hee wia reed toom growe Wieed to räden. Y él estaba dispuesto a hablar palabras grandes. Nu ha wie een aundra. Ahora tenemos otra persona. Dee feelt sikj soo weinich, Se sintió tan poco daut hee sikj äwen vestuak. Que aún se escondió. En Samuel Kapitel 10 von 22, 23. En Samuel, ieeschte, waut 1. Samuel sennen? Primera de Samuel 10, 22. De 22 un 23. Daut haundelt sikj om Kjennich Saul. Se trataba del rey Saúl. Samuel jinkj Kjennich Saul ensalwen, wiels Kjennich Saul sien Voda siene Broodasch socht. Samuel fue a ungir a Saúl como rey cuando Saúl estaba buscando las burras de su papá. Un dan jinkj hee ruhich no Hus. Y él se fue a la casa tranquilo. Un dan een bestemda Dach, dan wullen see Saul ensäajnen met daut Volkj toop, daut hee nu wudd Kjennich sennen fa daut Volkj Israel. Y entonces en un día definido iban a proclamar a Saúl como rey de Israel. Nu hauden see soo een feina Asado utjereet, soo aus wie hia latsten Sindach deeden. Ahora tenían un asado preparado como lo hicimos el domingo pasado. Un somewhere doa enne Akj hauden see de Doosen von de Pan de Ajo un von de BFC Fleeschkortes un aules doa oppjestupselt. Y por ahí en una esquina habían acumulado los pan de ajos con la carne, los cortes de BFC. Un doa wieren Klompen Doosen un Boxen, waut see doa hauden to Sied jesat. Y había un montón de cajas ahí acumuladas. Wiels see doa Asado moaken deeden. Porque estaban haciendo el asado. Un de entschiedne Sinja, dee fungen aun feine Leeda to sinjen. Y por supuesto los cantantes estaban cantando. De Lied fungen aun to zelebrieren, daut see hauden vondoag een besondra Dach, vondoag wudd de Har an wiesen, waut hee Kjennich wudd sennen. La gente estaba celebrando, estaban contentos porque el Señor les iba a revelar su rey. Irjent waut jinkj nich rajcht aun. Pero algo no estaba bien. Wiels de Kandidat fa dän Kjennich, dee wees sikj nich opp. Porque el candidato a rey no aparecía. Un dan, sajcht de 22. Varsch, un see fruagen däm Harn: "Es de Maun aul hia?" Y le preguntaron al Señor: "¿Dónde está?" Un de Har, dee auntwuat. Y el Señor contestó: Sajcht hee: "Saul es hia, un hee haft sikj mank de Doosen vestoaken." Y está escondido entre el equipaje. Un see schekjten doa schwind han un brochten am. Un aus hee mank daut Volkj wia, wia hee aus Kopp huach hecha aus de aundre Menschen. Okay. Un de aundre Städ sajcht daut, hee wia een jeschekjta junga Maun, schmock lotend, un hee wia een bät hecha aus de aule aundre. En otro verso dice que él era un joven apuesto, bien formado, alto, de Haud dis Maun eene Uasoak, sikj mank de Doose to vestäakjen? ¿Este hombre tenía motivo de esconderse entre los equipajes? No. Han ekj un du? ¿Acaso tú y yo lo tenemos? No. Daut nuscht ut, aus wie jrata sent, aus wie kjlanda sent. No importa si somos más grandes o más pequeños. Wie sent eefach dee, wäm de Har jemoakt haft. Somos quienes el Señor nos hizo. Un wie droagen waut en ons, waut de Har doa nenjebut haft. Cargamos algo adentro que el Señor equipó en nosotros. Dis groota Maun, Este hombre grande, jestopelt von dän Gymnasio, bien formado del gimnasio, stoakja, schmock lotenda Mensch, un joven apuesto y fuerte, de Gow en sikj droagen aus een Kjennich fa daut Volkj Israel. Cargando el don de ser rey de Israel, Dee luach sikj en sien Denkjen väa, se mintió en su propia mente daut met am wia daut nuscht. que él no valía nada. Un funk sikj aun, mank de Doose to vestäakjen. Y empezó a esconderse entre las cajas. Woo es et dan met mie un die vondoag? Pero ¿qué pasa contigo y conmigo? Woo sent wie dan vondoag? ¿Dónde estamos tú y yo? Sent wie eena von dee, waut aggressiv es? ¿Somos uno de los que somos agresivos? Ooda sie ekj eena von dee, waut sikj vestakjt? ¿O soy uno de los que se esconde? Daut beides es noch nich daut Läwen von no Pinjsten. Ambas cosas no son la vida después de Pentecostés. Oba no Pinjsten, Pero después de Pentecostés, dan weet wie daut, sabemos daut wie sent wieetvoll. que somos valiosos. Wiels wie sent von dän jemoakt, waut goode Sachen moakt. Porque fuimos creados del que hace cosas buenas. Krakjt es daut. Amen. Gloria a Dios. Soo, nu hab wie noch daut Schwoaste. Ahora tenemos lo más difícil. Johanes Kapitel 21, Juan capítulo 21, doa Varsch 20 un 22. Verso 20 y 22. Oba wie weeten daut aula, daut Jesus säd to Petrus, de Hon wudd kjreien, dan wudd hee am aul dreemol veloagen han. Todos sabemos que Jesús le dijo a Pedro que antes que el gallo cante me vas a negar tres veces. Un Jesus kloat opp met Petrus nohäa biem Feschäten aun de Lekj. Y Jesús aclara las cosas después con Pedro, estando comiendo pescado. Soo, dan säd Jesus noch eent to Petrus. Y le dice una cosa más a Pedro. Sajcht daut, diene Schuldichkjeit es notofoljen. Y le dice a Pedro: "Tu deber es seguirme." Un dan säd hee to Petrus, nu best du junk un du best stoakj. Y le dice a Pedro: "Ahora tú eres joven y fuerte. Du steist opp, wan du west, un du jeist, wan du west. Tú te levantas cuando quieres, tú caminas cuando quieres." Oba sajcht hee, doa kjemt een. Nos hacemos más mayores, no nos levantamos tan rápido. Dan sajcht hee, daut Jesus muak Petrus daut doa dietlich, en waut fa een Wajch sien Läwen wudd toom Enj gonen. Y dice que Jesús le enseñó a Pedro de qué manera iba a morir. Okay, daut wia eene gaunze Schnäd fa Petrus to veknaulen. Eso era un paquete grueso para Pedro. Un dan, de aundre Jinja wieren uk doarom. Entonces los demás discípulos también estaban presentes. Dan dreid Petrus sikj om un hee sach dän Jinja metkomen, dän Jesus goot wia, un dee sikj biem Owentmol äten aun Jesus siene Brost jelänt haud un jesajcht haud: "Har, wäa es daut, dee die veroden woat?" Aus Petrus dän sach, dan säd hee to Jesus: "Har, waut saul dan met disen woaren?" Okay. Petrus wull dan nu han to Jesus, dan sajcht hee dän uk. Sajcht hee dän, waut dee woat aules han. Pedro quería decirle a Jesús: "Bueno, y a este, a ver, dile qué va a hacer de él." Weetst waut Petrus doa wull to Jesus sajen? ¿Sabes qué quería decir Pedro? Jeff dän uk eene Oabeit opp. Dale una tarea a él también. Wuarom woat dee gaunz jemietlich sennen un mie jeft soo väl opp? ¿Por qué él estará tranquilo y a mí me das tanto? Un weetst waut Jesus säd? ¿Y sabes lo que dijo Jesús? Jesus säd to am: "Wan ekj daut soo well, daut hee bliewen saul, bat ekj kom, waut jeit die daut aun? Komm du met mie met." Jesús le dice: "Si quiero que él permanezca hasta que yo vuelva, ¿a ti qué? Tú sígueme nomás." Dit es daut schwoaste, waut wie em Läwen bejäajnen. Esto es lo más difícil que vivimos en la vida. Weetst, wie han veschiedne Menschen, Porque tenemos personas diferentes waut Kjoakj besieekjen doonen fa dän ieeschten Dach. Visitan las iglesias hoy en día. Wie han dee Menschen, waut bloos aus Jast rom sent. Tenemos a los que van de visita. Un soo eenjemol aul fa 10 Joa. Y algunas veces durante 10 años. But wie haben uk dee, Pero tenemos a aquellos dee de Kjoakj besieekjen doonen, om to kjikjen, woo dee kjennen utbätren. que visitan a la iglesia para corregir cosas. But wie haben uk some, Pero tenemos algunos dee haben daut to hoolen jekjräajen, que han captado daut ekj un du sent de Kjoakj. que tú y yo somos la iglesia. Un de Kjoakj es soo goot aus waut wie ons Läwen moaken. Y la iglesia es tan buena como tú y yo hacemos nuestra vida. Jesus säd to daut Volkj en general: Jesús le dijo al pueblo en general: Komt no mie, Vengan a mí, aula dee jie schwoa beloden sent un bedrekjt. Todos los que estén cargados y agobiados. Ekj well junt de Laust aufnämen. Yo les daré descanso. Un sajcht hee: Mien Joch, daut es weakj. Y él dice: Mi yugo es liviano. Un miene Laust sent leicht. Y mi yugo es, no aprieta. But hinja de Waunt, Pero detrás de la pared, met siene 12 Jinja toop, juntado con sus 12 discípulos, dan sajcht hee dit: le dice lo siguiente: Wan jie nich wellich sent, aules auftoläwen, Si tú no estás dispuesto a negar a todo, dan best du nich wieet, mien Jinja to sennen. no eres digno de ser mi discípulo. Soo, von woone sent wie? Ahora, ¿de cuáles somos? Von dee, waut doa noch mott jetobat, De aquellos que tienen que ser invitados, jehorcht un schmock berät. sobarlos y tratarlos bien. Ooda sent wie aul von dee, waut Pinjsten en ons droagen? O somos de aquellos que cargamos Pentecostés adentro, Wua de Sproak aul veendat es. donde ya el idioma es cambiado, Wua de Krauft Gottes bennen werkjen kaun. donde habita y opera el poder de Dios. Un Petrus jinkj no Jesus. Y Pedro va y le dice a Jesús, Sajcht hee: Kjikj, y dice: Mira, wie haben aules veloaren. hemos abandonado todo. Un Jesus säd to Petrus: Tranquilo. Y Jesús le dice a Pedro: Tranquilo. Jie woaren daut hia en dit Läwen aul 100 mol oawen, waut jie haben veloaren. Ustedes recibirán en esta tierra 100 veces más. But dis Punkt hia, Pero este punto waut Petrus hia bejäajnen deed, que Pedro enfrenta daut es nich leicht. no es fácil. Daut es daut manchmol, Es que muchas veces dan vesieekj wie, wan wie eemol toom Gloowen jekomen sent, intentamos que una vez que somos salvos, dan well wie de Däa-Oppaussa sennen, wäa en de Kjoakj nenn kaun un wäa nich. somos el guardia de la puerta para ver quién entra y quién no. Woona doa calificado es un woona nich. Quién es calificado y quién no. En Jesus siene Tiet, En el tiempo de Jesús, dan wia een leprakranka Mensch een jefäadelja Mensch. una persona leprosa era una persona peligrosa. Wan de leprakranka Mensch wull irjentwua äwa dän Wajch gonen, ooda wua dicht bie Menschen wieren, Si una persona leprosa quería cruzar el camino o acercarse a donde habían personas, daut wia äanlich soo, aus wan wie vondoag wudden een SIDA-kranka Mensch finjen. era como si encontráramos hoy en día una persona con sida. Dan must dis leprakranka Mensch emma sajen: "Onrein, onrein, onrein." Esta persona tenía que gritar: "Inmundo, inmundo", Daut aulemaun sikj kunnen em Stich brinjen, daut dise Krankheit nich wudd äwaschlonen. para que todo el mundo se apartara, para que no sean contagiados. Un de Menschheit trand sikj von dise Sort Menschen. Y la gente se separaba de este tipo de personas. But doa wia eena, Pero había uno, dee jinkj un foot dän Lepra aun un säd: "Sie jesunt." fue y tocó al leproso y le dijo: "Sé sano". Wan wie to hoolen kjrieen, waut Petrus hia kjrieech, Si nosotros captamos lo que Pedro recibió, dan sent ekj un du von dee, waut rutjeroopt sent. entonces tú y yo somos de los escogidos, De Leprakranke, a los leprosos, de SIDA-Kranke, a los enfermos de sida, un waut du oppnanen kaust. y lo que puedas llamar, Gonen opptonämen ir y recibirlos un dee Jesus auntobeeden. y ofrecerles a Jesús. Wiels en dän Nomen Jesus Porque en el nombre de Jesús bewäacht sikj de Jeist Gottes se mueve el Espíritu de Dios un de Krauft vom Himmel. y el poder del cielo. Un en dän Gloowen aun dis Jesus, Y en la fe en este Jesús, met de Äwafierunk, daut wie jeroopen sent, con la convicción de que nosotros somos llamados, sajcht de Bibel, doa es nuscht onmäajlich fa mie la Biblia dice que no hay nada imposible para ti y mí. Daut es, waut Pinjsten fa ons bedieden deit. Eso es lo que significa Pentecostés. De Krauft Gottes waundat un wont en ons. El poder de Dios habita y opera en nosotros. Un wan dee noch nich em Schwunk es, dan lot daut vondoag, daut dee kaun. Y si aún no está operando, permita que lo haga hoy. Wan Gott sajcht, Si Dios dice, daut es sea goot, es muy bueno, dan lot daut goot sennen. permita que sea muy bueno. Wan Gott sajcht, daut ekj kaun aules derch Jesus, Si Dios dice, yo puedo todo a través de Cristo, dan lot Jesus woakjen sien Woakj doonen derch ons. Permita que la obra de Jesús Wan hee sajcht, daut es aules mäajlich fa mie derch dän Gloowen, Si Él dice que todo es posible para mí a través de la fe, dan sat dän Gloowen aun un lot et am entonces woakjen. Aplica tu fe y permita que... Amen. Amén. Psalm 103 sajcht, daut hee es nich soo aus wie Menschen. En Salmo 103 dice que Él no es como nosotros. But hee es aus een Voda. Él es como un padre. Hee haft Metleiden met mie un die. Tiene compasión con nosotros. Hee behaundelt ons nich doano aus waut onse Sinden sent. Él no nos trata de acuerdo a nuestras iniquidades. Un hee stroft ons nich doano aus waut daut Jesaz ons fodat. Y no nos castiga de acuerdo a lo que pide la ley. But hee storf selfst fa mie un die. Sino que Él muere por ti y por mí. Un jeef ons dän Jeist Gottes. Y nos da el Espíritu de Dios. Hee weet daut, daut wie sent von Stoff jemoakt. Él sabe que somos hechos del polvo. Un hee haft een Metleiden met mie un die. Y Él tiene compasión con Un hee sajcht, daut hee lat onse Schult soo wiet von ons wajchdroagen, Y Él dice que separa nuestra culpa tan lejos de nosotros aus de Oosten vom Wasten es. como lo es el este del oeste. Un sajcht, daut sien Metleiden un siene Leew es soo groot äwa ons, Y su misericordia y su amor por nosotros es tan grande, aus waut de Himmel äwa de Ieed es. Tanto que es el cielo más alto que la tierra. Wan ekj un du ons noch unja de Doosen vestäakjen, Si tú y yo nos escondemos bajo las cajas, daut es Ongloowen. Eso es falta de fe. Wan wie noch hunjsche Räd brucken Si nosotros utilizamos palabras gruesas un schlonen ons noch rom met Stakja, y vamos golpeando con barras, daut es Ongloowen. Eso es falta de fe. Wan Jesus ons Har es Si Jesús es nuestro Señor un ekj un du sent de Tempel, y tú y yo somos el templo, dan sajcht hee, hee haft deselwje Harlichkjeit, waut hee vom Himmel jekjräajen haud, ons jejäft. Dice que Él ha dado la misma gloria que Él recibió del Padre a nosotros. Daut himmlische Läwen wont nu en siene Kjinja. La vida celestial ahora habita en sus hijos. Un dise Welt, dee luat no mie un die. Y este mundo espera a ti y a mí. Dee wellen seenen, woo Jesus lat. Quieren ver cómo es Jesús. Un de eensje Wajch, daut dise Welt kaun seenen, woo Jesus lat, Y la única manera de que el mundo vea cómo es Jesús daut es derch mie un die. Es a través de ti y de mí. Soo es et. Así es. Daut es soo wiet aus ekj well vondoag gonen. Eso es hasta donde quiero ir hoy. But siet relaxed. Pero relájense. Komt daut näakjste Mol wada. Vuelvan el siguiente domingo. Un wie woaren emma bäta un emma bäta prädjen. Y vamos a predicar mejor y mejor. Un du woascht emma stoakja un emma stoakja wausen en dien Gloowen. Y tú vas a crecer y fortalecerte cada vez más en tu fe. Dee sajcht, daut wie sent soo aus een Licht. Él dice que somos como una luz. Daut Licht, daut henj wie, wua daut diesta es, opp. La luz la colocamos donde hay oscuridad. Soo, go un vetal dän Sinda, go un vetal dän Bedürftigen, go un vetal dän Veläajenen, daut Jesus es läwendich. Así que ve y dile al pecador, al enfermo, que Jesús está vivo. Un wan dee frajcht, wua? Y si él pregunta, ¿dónde? Dan saj: En mie. Entonces dile: En mí. Un dan wies dän Jesus. Y muéstrale a Jesús. Lot ons oppstonen. Pongámonos de pie. Ekj well vondoag bäden. Quiero orar. Herr Jesus, Señor Jesús, du best goot met ons. Tú eres bueno con nosotros. Du best majchtich. Tú eres poderoso. Dien Heilja Jeist, dee kjeem aum Pinjstdach. Tu Espíritu Santo descendió en Pentecostés. Dee es utjegoten äwa aul daut Fleesch. Fue derramado sobre toda carne. Dee es majchtich derch ons. Es poderoso en nosotros. Bloos wan wie onsen Gloowen opp Jesus saten. Solo si nosotros ponemos nuestra fe en Jesús. Señor, ayúdanos Jesus em Uag to haben de mantener en el ojo a Jesús un wieda wajch to gonen. Y seguir adelante. Herr, ekj bäd vondoag fa aule Famieljes. Hoy te pido por todas las familias. Du kjanst jieda een sien Hoat. Tú conoces el corazón de cada uno. Du best de eensja, waut aule Auntwuaten haft fa ons. Tú eres el único que tiene todas las respuestas para nosotros. Ekj säajen jieda een en de Loag, wua hee es. Bendigo a cada uno en la situación que está. Soo daut du kaust utfellen derch jieda een soo aus du west. Para que puedas cumplir tu voluntad en cada uno. Daut dän Voda sien Nomen derch die kaun huach jeheilicht woaren. Para que el nombre del Padre sea enaltecido Hia mank ons. Aquí entre nosotros. En Jesus sien Nomen. En el nombre de Jesús. Amen. Amén.